Gogo, ulapha? Uzawuthini apha, gogo? Mna apha ndizomela izizukulu nabazukulwana. Yebo, gogo. Kwezi mali ezingekhoyo, athi umntana enomdla ke ngoku ewathelele loo masentana, ahlalele uba naye umntanakhe makafunde, ngoba mna ndandingeyinayo imali yokumfundisa. Yebo, gogo. Ngoku kudlalwe ngayo eSouth Africa. Hey, gogo. Mayivale iBeitbridge. Hey. Ngoba sisazele abantwana bethu, banabantwana bafuna ukubafundisa. Yebo, gogo. Asibafundisanga thina. Yebo. Siyayithanda ke loo nto uba nakwam ze kukhanye isibane ngenye imini. Yebo, noba gogo. sikhanyiswe ngumzukulwana. Umntanam xa seke engasesikhanyisanga yena kuba bendingenamali. Mayivalwe iBeitbridge. Yebo, ayivalwe iBeitbridge. Mayivalwe iBeitbridge. Phansi nge-rapist. Kanti ne-raping. Phansi. Phantsi nge-raping, phantsi, phantsi. Kode kube nini? Hey, gogo. Silila singogogo babantwana. Hey, gogo. Sililela thina sibulawa. Hey. Sibadala. Kuphinde ke ngoku kungene ebantwaneni abe silindele uba kusasa nabo bazazi uba ziikumkani zeli lizwe. Yebo, gogo. Xolo, xolo, siyaxolisa. Umuntu wesilisa, siyaxolisa. Wesilisa nje siyaxolisa ngayo, makamhloniphe umntwana, makamhloniphe umama. Awakawahloniphe amantombazana. Le nto ayithathwa ngamandla la. Kuyathethwa, kodwa kuvana umntana we-7 years. 7 years, gogo. U-7 years exhegweni uvani, ngoba nawe xa umdala udlengulwa lixhego, akho nto ivayo. Hey, hey, hey. Basincede. Uveni lo mntana phambi uba ngoku emephula amathambo umntana ezakhubazeka ubomi bonke, ajike angarholiswa nantoni, nepeyi angayifunwa nilo mntana, lo mzali athwale into ebengayinikwanga nguThixo. Xolo. Xolo, gogo.